Ашҡаҙарга йылға, көмөш билбау. Беҙҙең яңы спектаклдең сдаточный генеральный прогонына килеүегеҙгә рәхмәт. Һеҙҙе буласаҡ бөйөк байрам менән, Бөйөк Еңеүҙең 70 йыллығы менән ҡотларға рөхсәт итегеҙ. Беҙҙең бөгөнгө һеҙҙең алға бына беренсе тапҡыр тапшырған әҫәребеҙ ул мотлаҡ ошо бөйөк датаға бағышланған. Был пьесаның авторы Мөдәррис Багаев, бына ул бөгөн залда беҙҙең менән. Спектаклдең рәссамы Альберт Нестеров. Композиторы Илшат Яхин. Беҙҙең һеҙҙең тарафтан иғтибарлап ҡына тыңлауығыҙ талап ителә. Шул үҙебеҙҙең Бөйөк Ватан һуғышында булған ваҡиғаларға, ошо бөйөк еңеүгә булған тойғоларыбыҙҙы, хистәребеҙҙе еткерергә тырыштыҡ был әҫәр менән. Һәм һағыш, һыҙланыу, көйәләнеү бөгөнгө быуынға ла барып етһен ине тигән теләк менән эшләнде был әҫәрҙә. Һеҙҙең иғтибарығыҙға ике төш. Ашҡаҙарга йылға, көмөш билбау. Йырлай-йырлай алған һылҡайым. Бер ҡаҙауҙа ғашиҡ итте мине, һылыу йөҙөң зифа буйҡайым. Бер ҡаҙауҙа ғашиҡ итте мине, һылыу йөҙөң зифа буйҡайым. Береһе лә күренмәйсе. Һаман ҡайтмайҙар. Ҡыҙҙар әллә ҡайҙа китеп оҙатты. Атайҙары, ағайҙары юлдан һау-һау ҡайтыр тип уйламайҙарсы. Ҡана, булмаһа, самауырымды үҙем ҡоя торайым әле. Иҫән генә йоҡланмаҫһың. Ә, был кем әле? Зарифа әхирәт, һинме? Юҡ, мин инде, мин, Гөлшат киленең. Ҡалай, Зарифа әхирәтем, оҡшап ҡына тораһың. Әсәйең иҫән-именме? Ауырымаймы? Әсәйеңдең үлгәненә ни заман. Көн дә хәлен һорашҡан була бит әле. Йәп-йәш көйө үлеп ятмаһа. Йәп-йәш Телеграмма һуҡҡан. Киленең менән икәүләп сит илгә командировкаға, Германияға ай ярымға китәбеҙ тигән. Йортобоҙға, ҡыҙыбыҙға хужа булып торорһоң тигән. Саҡырғас бараһыңдыр. Әллә инде, ҡыйнай. Һине лә ҡалдырып китергә ҡыҙғанам. Баламды ла тыңламайынса булмай. Йорттарынан бигерәк ҡыҙҙары өсөн хафаланаларҙыр инде. Ҡыҙҙары шулай бәләкәсме ни? Бәләкәс түгел дә, ҡыҙ баланы ҡултығынан ысҡындырмау хәйерле. Заманаһы ниндәй бит, аҙҙы-күпме мөмкин булыр. Уныһын үҙең беләһеңдер инде. Ә мин саҡырһалар ҙа, алып китәбеҙ тиһәләр ҙә, был йортто бер ҡасан да ҡалдырып китмәйәсәкмен. Улыҡайҙарымдың, балаҡайҙарымдың ҡулдары менән һалынған бүрәнәләр бит улар. Тырышып, тырмашып, тиҙ арала ғына күтәреп ҡуйҙылар. Үҙҙәре һаман да юҡ. Шәйхетдинем дә оҙаҡланы. Быныһы Шәйхетдинемдең сәлләһе. Ҡайтҡас, намаҙ уҡыйым тиһә, керер. Яманға юрамай. Яҡшыға өмөт итәйек. Ҡоштар иртүк тәсбих иткән мәлдә алынған һыу шифалы була ти торғайны Шәйхетдинем. Шишмәкәйемә барып киләйем әле. Әллә сикән ҡанаған инде, Сәлим, ҡана һөртәйек. Зыян юҡ, сыйылған ғына буғай. Хафиз тырнағандыр инде. Тотала бисәләр һымаҡ тырнаша башлай. Үҙенә лә арыу тондорҙом. Наушил Вәлишәне. Һаман этләшеүенән туҡтамай. Һине берәүгә лә бирмәйем тигән буласың. Ширсәүет малайның тигәсте. Бер ҙә яңғыҙы балына китмәй, тотала йәрсендәрен йыйып килтерә. Хәҙер ҡустылар уларҙы ҡабат килмәҫлек эшләйәсәк. Ә бына мин инде ысынлап та барып эшләп килмәйсең. Нишләүең был, Сәлим? Кеше фәлән күреп ҡалһа. Күрһендәр ҙә, белһендәр ҙә. Барыбер бөгөн үк үҙеңә яусы ебәрәсәкмен. Бына өйҙә генә һалып бөткәнде көттөм. Иш иҙәнен түшәп, ишеген ҡуябыҙ ҙа, эше тамамлана. Яңы йортҡа килен төшөрәсәкмен, Гөлшатҡайым. Бигерәк ҡапылды. Әллә көҙгә ҡалдырабыҙмы? Йәй ни, көҙ ни? Мин һине шул тиклем яратам. Хатта бер минутҡа ла айырылғым килмәй. Былай ҙа күрешеп кенә торабыҙ бит. Күрше генә йәшәйбеҙ. Арала барыбер ҡойма бар бит. Сәлим ағай. Вәлишәләргә тиклем ҡыуҙыҡ үҙҙәрен. Өсөһө лә шуларға инеп ҡастылар. Бына бының менән Вәлишәне тәгәрәтә бәрҙем. Сатанлай-сатанлай тороп сапты. Мин дә Хафизға елне тондорҙом. Башҡа килмәҫтәй итте күҙҙәрен. Кемдең ҡустылары һуң улар? Ярай, барығыҙ. Аҙыраҡ йоҡлап алығыҙ. Саҡ ҡына ҡарап торайыҡ инде. Таң да атып килә. Мин ҡайтайым инде, Сәлим. Бер ҙә айырыла килмәй бит әле. Ул һин бит яусы ебәрәм тинең. Яусы ебәргәс, унан һуң бер ваҡытта ла айырылмаҫ. Ебәрмәйем. Шәйхетдинемде оҙатҡанда ла һин ошонда йөрөнөң. Кит. Нимә кәрәк һиңә? Кит. Кит бынан. Кит. Йөрөмә бында. Өндәшмәйем. Күҙҙәреңә күренеп кенә тамырҙарын ҡырҡайым тиһеңме? Һине ауыл ҡарттары сихырсы ҡарсыҡ тип бер тапҡыр ауылдан оҙаттылар бит инде. Ниңә килдең? Кит бынан. Йөрөмә бында. Яман хәбәр килтерәйем тиһеңме? Кит. Йа Хоҙай. Балаларыма ғына табылмаһындар. Урап үтһәм, бәлә-ҡаза. Кит. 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 Йөрөмә. Йөрөмә бында. Кит. Кит. Йөрөмә бында. Йөрөмә. Йөрөмә бында, кит. Ниҙәр генә көтәйем икән хәҙер? Я Рабби. Һаумы, Минзифа? Абау, ҡотто осорҙомо? Һин нишләп таң тишегенән анда йөрөйһөң? Райондан ҡайтып киләм. Райкомда һөйләшеү бик ҡаты булды. Йөрәгемдең ярһыуын баҫайым тип ҡубылдым яныңа. Төштәремә кереп йоҡомдо ҡасырҙың, Минзифа. Туҡта әле. Ә ниңә һин дә тип әйттең әле? Әллә берәйһе яныңа килеп шуны оҙатып тораһыңмы? Һин нимә, Сапый? Ирһеҙ тигәс тә, һин мине кем тип беләһең? Үҙең бит. Үҙем, үҙем. Ана ауыл буйлап бәлә көтәп, убырлы ҡарсыҡ йөрөй. Һин бит силсәүит, тыйыр инең шуны. Төкөр шул ҡарсыҡҡа. Тыңла әле мине, Минзифа. Үҙемде белә-беләндән бирле ғашиҡ мин һиңә. Йәш сағымда һин тип күпме артыңдан саптым. Мине кешегә аңламай Шәйхетдингә ҡапландың. Хәҙер инде ул юҡ. Һин дә яңғыҙ, мин дә яңғыҙ. Һин яңғыҙ? Ә бисәңде ҡайҙа ҡуяһың? Бисәм юҡ иҫәбемдә. Йөрәгемдә бары тик һин генә, Минзифа. Ә хәҙер мине тыңла, Сапый. Һин үҙеңде мин, мин тип йөрөһәң дә, дөрөҫөн генә әйткәндә, кеше ҡиәфәтендәге иблис һин. Үҙеңдекен эшләр өсөн ниҙәр генә ҡылмайһың да, ниҙәр генә ҡыланмайһың. Әле лә минең алдымда битлегеңде алмаштырып, матур теләнеп тораһың. Ә ысын барлығында эсе тулы ағыу юха йылан һин, Сапый. Минме? Беренсе булаһың. Үҙем белермен. Кәримә, тороғоҙ, тор, таң атты. Хәлимә, Хәлимә, тор, тор, Хәлимә. Ошо апайымдарҙан йоҡларға ла ирек бирмәйҙәр. Иртәнге һалҡында утай һалайыҡ. Ҡайтҡас рәхәтләнеп йоҡларһың. Көндөҙ йоҡо килмәне шул. Әсәй, сәйең әҙерме? Бәгеҙҙе төшкәнсе Маруся ҡарсыҡтың бәрәңгеһен утап бөтөрөп ҡайтайым тигәйнем. Торҙоғоҙмо ҡошсоҡтарым? Мин хәҙер. Самауырым ҡайнап сыҡмаған бит әле, балалар. Ярай улайһа, көтөп тормайыҡ инде. Маруся әбей бесерер әле. Уның шәкәре лә бар. Ул шул тиклем тәмле. Кәрим ағайым бөгөн умарта ҡарайым тине. Үҙебеҙҙә лә тәмләп, баллап сәй эсербеҙ әле. Ағайымдар әле һаман уянмағандар ҙа. Төнө буйы йөрөйҙәр ҙә. Йә, ҡуҙғалдың? Сәй ҙә эсерә алманым ҡошсоҡтарыма. Аҙыраҡ сабыр итмәйһегеҙме, балалар? Әле өс саҡрым атлайһы ла барасы. Ҡайтҡас иркенләп сәй эсермен. Әйҙәгеҙ, хәмләләр. Әйҙә, йоҡосо. Әйҙә. Ипле генә йөрөгөҙ, балалар. Сәләм, әсәй. Иҫәнме, улым? Торҙоңмо? Эйе, торҙом. Йоҡлап көн түгел. Ҡустыларыңды уятһаң, бергәләшеп сәй эсербеҙ. Улар ятып торғандар. Һинең менән минә һөйләшергә һүҙ бар ине, әсәй. Әйҙә, улым. Ни, әсәй? Риза булған килен төшөрөргә ине иҫәп. Гөлшатты кәләш итеп алайыҡ тип уйлағайным. Бына яңы өйҙөң эшен бөтөрөрбөҙ ҙә, һеҙ шунда күсенерһегеҙ. Ә беҙ Гөлшат менән алсыҡта йәшәп торорбоҙ. Һалдатҡа бара тип ҡурҡаға түгел, мулла балаһы тип аңлай ҡалдырҙылар бит инде. Колхозға алмағанды әрмегә алып тормаҫтар инде, улым. Халыҡ дошманы балаһы тигән мөһөрөгөҙ бар бит. Ҡандай дошман? Эш муйындан инде. Әллә ҡайҙан табылып ҡына тора. Эш булмаһа нишләр инде балалар? Анау ятҡан таш кеүек мүкләнеп ятыр инде. Атайығыҙ хәрәкәттә бәрәкәт тип торғайны. Үҙе лә мин мулла тип ҡул ҡаушырып ятманы. Һары тамдан алып төнгәсә эшләне. Донъябыҙ ниндәй матур ине. Колхозға биреп таратып бөттөләр. Хатта үҙебеҙҙең өйөбөҙҙән дә сығарып ебәрҙеләр. Улай бик үкенмә, әсәй. Бына яңынан төҙөп ҡуйҙыҡ бит инде. Атайым ҡайтып инеп күрһә ине ошо йортто. Ҡыуанысынан нишләргә лә белмәҫ ине атайығыҙ. Бәхетле йылмайып, һәр бер бүрәнәһен һыйпап тотоп ҡарар ине. Йә, әсәй, инәбеҙме Зариф апайҙарға? Ярай, улым. Аллаға тапшырҙыҡ. Иртүк, нишләйһегеҙ унда? Гөлшатты әйттереп, беҙгә еңгә алып ҡайтам. Күптән шулай кәрәк ине. Әтүсә минең юлды быуып тора. Бына көҙгә мин дә Зәйтүнәне һоратам. Киләһе йылға мин дә кәләш алам. Алырһығыҙ, балалар, алырһығыҙ. Донъялар иҫән булһын. Үҙебеҙ имен-аман булайыҡ. Алырһығыҙ. Һеҙ иҙәнде түшәй тороғоҙ, беҙ оҙаҡламабыҙ. Тимәк, бөгөн байрам. Әсәй теге ҡаҡланған ҡаҙын бешермәҫ микән? Килен бешергәс, бешерер инде. Шуға тип һаҡлап ҡалғандыр ҙа. Әтүсә, һин бар, таҡталарҙы ташый тор. Ә мин умартамды ҡарай һалайым. Табынға келәтле бал ҙа ҡуйырбыҙ әле. Хәҙер ташып ҡуям мин уларҙы. Сапый икән. Иртүк ниңә яр һалаһың? Яр һалып ҡына ҡалмам. Бына бының менән көсөктәреңде берәм-берәм тотоп ярасаҡмын да әле. Туҡтап тор. Ни зыяны тейгән минең балаларымдың? Ни зыяны? Ана күрәһеңме? Йөҙөн башын күгәрткәнсе, аяғын һындыра яҙғансы туҡмағандар улыңды. Әйт, ошо көсөктәрҙең эшеме? Эйе, шулар. Ишеттеңме? Кил әле яҡын. Ҡағылаһы булма минең балаларыма. Кит юлдан. Хәҙер инәләрен танытам. Тейеп кенә ҡара. Хәҙер күҙҙәреңде суҡып алам. Ой, яһил бисә. Ҡамсылатмайһың икән. Милиция саҡыртып төрмәгә оҙатасаҡмын. Шаһиттар бар. Баштары төрмәлә серейәсәк малайҙарыңдың. Ниндәй ҡанға туймаҫ бәндә булдың һин, Сапый. Бер Шәйхетдин етмәнеме? Яла яғып уны оҙаттың бит инде. Ул халыҡ дошманы. Ә дошман беҙҙең арала йөрөргә тейеш түгел. Уның урыны төрмә йәки ер ҡуйыны. Ил баҫҡан, ил талаған кеше дошман була. Ә һеҙ ҡан көҫәп үҙ өйөгөҙҙән, тирә-яҡ күршенән дошман эҙләйһегеҙ. Күп көҫәһәгеҙ, ысын дошман да күп көттөрмәҫ. Бына был ысын дошман һүҙҙәре. Ҡаршымда тағы ла бер халыҡ дошманы баҫып тора. Эйе, бала тапҡан, бала үҫтергән. Көнө-төнө бил бөгөп донъя көткән. Ябай ауыл бисәһе һеҙҙеңсә дошман булып сыға. Беләһең килһә, Вәлишән, Хафиз менән Мирғәлиҙе эйәртеп, Гөлшат өсөн мине туҡмарға килделәр. Ә ҡустылары мине яҡлашты ғына. Эй, Сапый, минең өсөн Шәйхетдиндән алай ҡаштыңмы? Әйткәнде лә аңламаның бит. Сат йәбешеп яттың. Иҫкә төшөрмә. Атай, һуғыш сыҡҡан. Ниндәй һуғыш тағы? Һине силсәүиткә телефонға саҡыралар. Немецтәр һуғыш башлаған, ти. Ярай. Асһалар. Тиҙ арала барып инәләрен танытырбыҙ. Алмаһалар, мин үҙем ныҡышып булһа ла барам. Мин дә. Һеҙҙән алда мин бар бит әле. Балаҡайҙарым. Күрҙеңме, әсәй? Маруся әбей беҙгә күпме әйбер бирҙе. Тоҙло кәрбәктә май ҡаймаҡ, тулмаҫлыҡ он да һалды. Бер тоҡ бәрәңге лә тултырып ҡуйҙым. Ағайҙарығыҙ кереп алһындар тине. Бына шәкәрен дә йәлләмәне. Беҙ уға бәрәңге күмергә барырбыҙ бит. Эй, бит апайҙар. Ниңә әле һеҙҙең йөҙөгөҙ бик бойоҡ күренә? Әллә ағайҙарымдың балталары һыуға төшкән? Элеккесә маҡтағайҙар ҙа, әсәйгә лә әллә ни булған. Һуғыш сығып, илгә оло афәт килгән, балалар. Ул беребеҙҙе лә аямаясаҡ. Күңелем һиҙеп тора, һеҙҙе лә алып китәсәктәр. Ныҡ булығыҙ, балалар. Совет власы беҙҙе дошман күрҙе, ҡыйырһытты. Ниңә әле беҙ уны яҡларға тейешбеҙ тигән уй башығыҙға ла инмәһен. Сапый кеүектәр була ла китә, ә ил ҡала. Ул берәү генә. Атайығыҙ ҙа шул һүҙҙәрҙе әйтер ине. Ә беҙ ҡыҙҙары менән бирешмәҫкә, икеләтә ныҡ булырға тырышырбыҙ. Сәлих, һинән бер генә лә айырылаһым килмәй. Һине бер ҡайҙа ла ебәрәһем килмәй. Минең айырылаһы килә тип уйлайһыңмы? Әгәр ҙә һуғыш сығып, иртәгә үк алып китерҙәрен белгән булһам, һине күптән яусатҡан булыр инем. Бер генә төн ҡауышып ҡалдыҡ. Һинең ҡосағың шундай ҡайнар, иҫерткес. Әле булһа, айнай алмайым. Мин дә иҫерек кеше кеүекмен ахыры. Ну был һуғыш. Кемгә нимә етмәйҙер? Тыныс ҡына йәшәп тик ят бит инде. Әйтмә лә. Һине күрмәй, һинең һулышыңды тоймай, нисек йәшәрмен? Беҙ оҙаҡламабыҙ ул. Ҡыҙыл армия көслө тиҙәр бит. Китер ала немецте дөмбәҫләп ташларбыҙ ҙа, ҡайтып та инербеҙ. Бирһен Хоҙай. Йыйындығыҙ, һуғыштылар. Беҙ әҙер. Әйҙәгеҙ, балалар. Юл доғаһын уҡып, иҫән-имен ҡайтыуығыҙҙы Хоҙайҙан теләйек. Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр. Хәйерле юл һеҙгә, балалар. Ҡуҙғалдыҡмы? Һау бул, әсәй. Һау бул, еңгә. Һау булығыҙ. өләшәйем дип, кеҫәмдә гелән генә конфет йөрөтәм. Атайҙар килтерергә әҙерләнәләр. Оләсәй инде килтереп еткер тип, хатта машинаһын йәлләмәй мине ебәрҙе. Так что, оләсәй, йыйын, иртәгә иртүк юлға сығырбыҙ, яраймы? Бигерәк ҡапылдан бит әле. Нисек ҡапылдан? Атайым обязательно алып килергә ҡушты, оләсәй. Шулаймы? Эй, ярай, барырмын. Эй, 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 барырмын да ул. Бына уның янына Кәримәмдең күлдәге. Бер аҙ ҡыҫҡарып бара. Быныһы Кәримәмдең күлдәге. Ҡултыҡ аҫты йыртылып бара. Тегеп ҡуйырға ҡушырмын. Быныһы бәләкәсем Хәлимәмдеке. Үҙемдән ҡалған күлдәктән тегеп биргәйнем. Мә, балам. Сәлим ағайыңдың итеген кей. Үҙҙәре ҡайтҡас, нимә кейерҙәр һуң? Иҫән ҡайтһалар, кейергә табылыр, балам. Ярай, әсәй, беҙ ҡуҙғалдыҡ. Иҫән имен йөрөгөҙ, балалар. Теге сихырсы ҡарсыҡ илеп килә түгелме? Нимә кәрәк һиңә? Нимә етмәй һиңә, убыр ҡарсыҡ? Ниндәй бәлә көҫәп йөрөйһөң тағы ла? Кит! Кит! Я Рабби. Юҡ, юҡ. Индермәйем. Кит бынан. Үтенеп һорайым, кит. Йөрөмә бында. Анат бул инде. Кит. Кит, сихырсы ҡарсыҡ. Йөрөмә. Анат бул юлда. Анат. Юҡ, юҡ. Юҡ, китегеҙ. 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 Йөрөмәгеҙ бында. Китегеҙ, зинһар өсөн. Китегеҙ. Минең йөрәк бар. Китегеҙ. Китмәгеҙ тағы. Китегеҙ бынан. Китегеҙ. Китегеҙ. Я Рабби. Я Рабби. Тағы ниҙәр көтәләр? Я Рабби. Нимә көпә-көндөҙ ишек элеп ултыраһың? Ҡайҙа ҡыҙҙарың? Иҫәнләшергә лә кәмһенә. Нишләтәһең минең ҡыҙҙарымды? Ферма ҡыйығын ҡарҙан таҙартырға кәрәк. Еүеш ҡар емерҙе ҡуйҙы юғиһә. Минең ҡыҙҙарҙан башҡа кеше бөткәнме һиңә? Тотаһың да шуларҙы ауыр эшкә ҡушаһың. Улар эшләмәй, мин эшләргә тейешме? Етмәһә, бөгөн барыһы ла әллә ҡайҙа китеп олаҡҡан. Тамаҡтары ас булғас, башаҡ йыйырға киткәндәрҙер. Ҡыйыҡ емерелеп төшһә, күрһәтермен әле мин уларға башаҡты. Уны емертәһең килмәгәс, ниңә Вәлишәңде ҡушмайһың? Үлсәп һөйләйҙәр уны, белдеңме? Һин әйткәс, белдем инде. Туҡта әле. Нишләп әле һин мине яһил бисәнән ҡалдыраһың? Яһил булып мин һиңә нишләдем? Һаман шул Шәйхетдинең өсөн үсләшәһең. Бер ғәйепһеҙгә яла яғып, һин оҙатманыңмы? Яңы тормош төҙөгәндә дин тотҡан, халыҡтың башын бутап йөрөгән бәндәләр арабыҙҙа булмаҫҡа тейеш. Яңы тормош төҙөгәндә иҫкенән арынырға Шул әшәкенең балаһын ҡорһағымда йөрөтәһем килмәй. Арындыр, ҡәйнәм, арындыр. Ул бит Вәлишәнеке генә түгел, һинеке лә. Үҙ балаңдан баш тартыу, тере йәнде үлтереү, оло гонаһ бит ул. Хоҙай алдында ни тип яуап бирербеҙ? Мин ерәнәм унан. Ерәнәм. Үҙ балаңдан нисек ерәнмәк кәрәк? Яйлап өйрәнерһең, күнегерһең. Аңынан ул донъяға ауаз биргәс, хатта айырып та булмаҫ үҙеңде. Ояты ни тора, ҡәйнәм. Һин бит үҙ ризалығың менән түгел. Вәлишә бер һиңә йәбешмәгән. Күпме ҡатын-ҡыҙҙар зар илай, ҡәбәхәт. Ғәйниҙең дә ҡыҙы ауырлы, ти. Ир-ат юҡлыҡтан тотоп иҙмәһен иҙеүсе юҡлыҡтан ҡотора. Баланы тап тиһеңме, ҡәйнәм? Тап, килен. Тап. Донъя хәлен белеп булмай. Быныһынан ҡотолһаң, бөтөнләй түлһеҙ ҡалыуың бар. Киленең үҙ ҡорһағында сит бәндәнең балаһын йөрөтөүе. Миңә лә еңел түгел дә. Нишләп Хәйерле. Бына Йәмилә һеңлекәшкә паспорт фәлән табып бир ҙә, был ҡортҡаны ҡарттар йортона илтеп тапшырайыҡ. Ниндәй ҡарттар йорто? Ниндәй тип? Стәрлеләгеме, Өфөләгеме шул? Зөлҡәрнәй Вәлишаевич барып һөйләшһә, ҡабул итерҙәр үҙен. Уның һүҙе үткер. Уның нимәһен һөйләшеп тора бит? Барҙыҡ, илттек, ҡалдырҙыҡ. Унда алмаһаларына психушка илтеп ҡалдырҙыҡ. Эйе лә баһа. Депутаттың эше шулай. Ябай кешегә ярҙам итеү, хәстәрлек күрһәтеү һәм эйе лә баһа. Ниндәй ярҙамсы уға? Был ҡарсыҡ иртә лә үлмәҫ әле. Мин белә башлағанда ла шулай ине. Һаман шул килеш, һаман йәшәргә тырышты. Әллә мине һөйләгән инде, һеҙ кем, ни йомош? Танымайһыңмы ни? Мин Зөлҡәрнәй, сельсовет председателе. Ә был беҙҙең ауылдың Йәмиләһе. Районда депутат Таштау Гөлсәйен. Ну, Зөлҡәрнәй Вәлишаевич, һеҙ бигерәк инде. Эйе лә баһа. Һин Сапый бит. Сафиулла ул минең олатайым. Уның үлгәнен әле хан заман инде. Юҡ, алдама. Сапый бит һин. Тағы ла мине мәсхәрәләргә килдеңме? Ҡағылаһы булма, хәшәрәт. Ҡағылаһы булма. Нишләне ул ҡарсыҡ? Ул иҫәр тиһәң дә иҫәр инде. Вәли. Ҡурҡма, ҡурҡма, Минзифа инәй. Теймәй ул һиңә. Теймәй. Беҙ һине ҡарттар йортона алып китергә тип кенә килдек. Кеше араһында, йылы урында, әҙерҙе ашап, әҙер йомшаҡ постелдә йоҡлап, рәхәтләнеп йәшәрһең. Юҡ, юҡ. Бер ҡайҙа ла бармайым. Шәйхетдинемде алып киттегеҙ бит. Балаларымды, инде мине йоторҙар. Ҡағылаһы булмағыҙ уға. Ниндәй ҡарттар йорто ти уға? Ҡара, һорау юҡ, нитеү юҡ. Бына Гөлшат апай, һиңә аңлатып тораһы юҡ. Ҡараусыһыҙ, яңғыҙ ҡалған ҡарт-ҡороға ярҙам итеү беҙҙең бурысыбыҙ. Һәм беҙ уны теүәл эшләргә тейешбеҙ. Быны закон да, намыҫ та талап итә. Бурыслы икәнегеҙ саҡ иҫегеҙгә төштөмө ни, ә? Бығаса хәлең нисек? Берәй нәмәгә мохтаж түгелһеңме? Берәй ярҙам кәрәкмәйме тип, исмаһам, берәй тапҡыр килеп хәлен белдегеҙме? Ул бит иле өсөн яуҙа ятып ҡалған, баштарын һалған һалдаттарҙың әсәһе. Әсә кеше бит ул. Ундайҙар ауыл тулы. Әле иҫән булған ветерандарына ярҙам итһәк, бик хуш. Бына ошо урынға һинең күҙең төшөп йөрөй икән. Ошо урынды малайыңа алып бирергә йөрөй икән тип ишеткәйнем шул. Шуға күрә лә ҡурҡҡан тиҙерәк ҡарттар йортона алып ҡуйғансы малайыңды. Уныһы минең эш. Үҙенең дә, йорт ҡаралтыларының да ауылға шул биреп ултырып яҡынайтҡан ҡыҙҙарҙы тыуҙырып үҫтергән әсә бит ул. Ә һеҙ уны күҙгә төшкән сүп урынына күреп ҡайҙалыр олаҡтырырға тырышаһығыҙ. Һе, тупаҫ тиранма ҡыланаһығыҙ. Ауыҙыңды үлсәп ас, ҡыҙыҡай. Юғиһә. Нимә юғиһә? Нимә юғиһә? Мин был ҡыланышығыҙҙы тейешле урынға еткерәсәкмен. Кәрәк икән, атайымды ла подключать итәсәкмен. Ә һеҙ атайымдың кем икәнлеген бик яҡшы беләһегеҙҙер, моғайын. Кем ул? О, улмы? Ул. О-хо-хо. Бына быныһы кәрәкмәҫ ул. Беҙ беҙ Минзифа илә шефлыҡ аласаҡбыҙ, шулай бит? Йәлилә коллега. Эйе лә баһа. Хәҙергә һау булып тороғоҙ. Беҙҙең эш былай ҙа боғаҙҙан. Әбекәй, беҙ һине шефлыҡҡа аласаҡбыҙ, ишетәһеңме? Ҡарсыҡ өсөн борсолмағыҙ.